Hello friends, thank you for joining me now. I want to share something about cast your burden upon the Lord. Apuni laga dukh Isor laga hat te rakhi dibi laga sermon khata ekta share kuribo. Ami khan sob manu etu dunia te dangor hoile bi, chutu hoile bi, bura buri, kiman sinner, kiman holy hoile bi, sob manu laga jiban te burden ase, anxiety ase. Ami khan etu dunia te nijor family karne dukh ase, bacha khan karne dukh bhabi ase, aro future karne dukh bhabi ase. Mon te, ami khan laga mon te uthai enika burden para ami khan ke overwhelm kuri ase. Every day ami khan media te, newspaper te, country ekta para ekta logote larai kura, war hona time te, epidemic hona time te, bimari alag alag ulai ase, enika hona time te, poisa kheri ase, poisa nai, violence hoi ase, famine hoi ase, natural calamities para enika hoi ase. Bible te thaka laga second coming hobole time te hobole thaka sob earthquake, wars, famine, etu khan sob hoi ase. Enika hua time te ami khan burden hoi jai, anxiety develop kuri, dukh hoi jai. Hoile bi yate Bible te First Peter chapter 5 verse 7 te ami khan ki koi ase, "Cast all your anxieties unto God." Apuni laga dukh, burden kiman ase sob Isor laga hat te rakhi dibi koina yate likhi kena ase. Ami khan laga anxiety bhal hobole karne, ami khan laga problem, burdens halka hobole karne, healing pabole karne rasta ekta hi ase, aro etu Isor laga hat te rakhi dia ase de. Apuni etu dunia te burden kiman ase, etu pukhi kena, etu khang dangor pukhi kena, apuni ekla age te jabole naparibo. Apuni kiman kali ki hobo na, after 5 years ki hobo na, moi bura buri hua time te ki hobo na, enika kiman figure out kuribole mon hoile bi apuni etu kuribole naparibo. Apuni laga family para kiman apuni ke galti kuri kena dukh pai kena, etu problem sob tu apuni hi deal kuribo, solve kuribo, enika bhabana kurile bi naparibo de. Apuni laga health bimar bishi ulai ase, improve bi nokore, biya biya hi hoi jai ase. Hoile bi apuni ekla para apuni ke healing nanibo de. Enika mon dukh para, aya, ami laga health kinika hobo, ami laga family kinika hobo, ami laga future kinika hobo, poisa kinika hobo, enika bishi bhabia time te apuni ke hi etu para ghirai dibo. Etu laga khang para hi apuni ke uthibole nadibo de. Etu para apuni ketia enika bhabi thakibo, apuni jaldi bura buri hoi jabo. You will be so tired, you will be worn out, na, physically, emotionally, mentally, apuni ke bimari nishina hoi jabo. Rati te bi ghumabole mon nohobo. Etu karne, do yourself a favor. Apuni nijor, apuni bhal hobole karne kam ekta kuribi, aru etu laga kam tu ase, apuni laga burden, apuni laga anxiety sob Isor laga hat te rakhi dibi de. Every day etu laga burden tu ami khan logote ahibole ase. Ami ke bi etu every day ahi ase, apuni ke bi etu every day ahibo. Hoile bi ami khan kinika Isor laga hat te rakhi dibo, etu hi sobse important ase de. Isor laga hat te rakhi dibi koa tu na kam para kuribo lage. Etu action word ase de, action para, kam para ami khan rakhi dibo lage. Ami khan laga life te burden aha tu, anxiety aha tu, ene bohi kena, etu hi bhabana kuri kena bohi thakise koile tu, tai nijor polai kena najabo de. Tai nijor ketia bi najabo. If you just sit back, things will never change. No, ketia bi tai nijor bodoli nokoribo. Ketia enika laga anxiety laga, burden laga thoughts, bhabana apuni laga jiban te, apuni laga mind te ahibo. Ha? Aya, ami laga bacha khan iman school te jai kena purile bi ki hobo na? Ajikali kam bi napai. Unemployment tu bishi dangor ase, enika na. Aru apuni laga life te everyday alag alag burden para apuni laga suku anda kuri di ase, distract kuri di ase na. Apuni enika dukh hua time te apuni laga anxiety khan God osor te kinika prarthana kuri kena rakhibo, etu janibi de. Satan para apuni worry kura time te, burden bukhia time te, khang bia bukhia time te, Satan tu bishi khushi pai. Etu para apuni laga mon te, apuni laga mind te, tai worry tu hali dibole mon ase. Etu para David para Psalms number 37 verse 25 te koise to, ami jawan thakishe, aru ami etia tu bura hoishe. Hoile bi, holy manu khan, Jisu ke biswas kura manu khan, ketia bi Isor para chara moi dikha nai. Aru tai laga bacha khan bi manu ke rasta te bikari kuri kena khabole karne bira ami dikha nai de koise. Etu Bible te David para koa toh, God is not going to fail you now. God para apuni ke fail nokoribo de. God para apuni ke nacharibo de. Tai bishi faithful ase. Etu para God para bhal bhal ahibole karne apuni anticipate kuribi. God para bhal pabole karne apuni expect kuribi. Aru apuni laga problem tu tai laga osor te hi rakhi dibi. Ha, apuni ajikali bhal para sabi, etu dunia te puila naha laga problem para family te aru specially young people khan ke bishi attack kura din te ami khan thaki ase de. Social media khulise koile toh Facebook, TikTok, nohoile toh Instagram, WhatsApp khulise koile toh ekdum comparison ami khan dikhi ase. Aru social media te celebrities nohoile toh manu khan bhal bhal upload kura toh dikhi kena bishi manu khan bhabi ase, oh, ami toh smart bi nohoi, sundor bi nohoi, popular bi nohoi, beautiful bi nohoi. Manu laga families morom kuri kena ekdum successful laga families social media te upload kura, film bhal bhal, drama bhal bhal dikha time te, oh, ami laga family toh bishi bia ase, ami khan toh manu ke napungja manu ase, enika niche te khiri bole laga rasta bishi social media te ami khan dikhi ase. Ami khan toh ketia bi successful nohobo, ami toh ketia bi popular nohobo, enika trap te Satan para social media laga temptations bi ami khan laga life te ani di ase, aru nijor para ketia bi bhal bhabna kuribole Satan para ami khan ke nade. Apuni uthai ekjon apuni laga, apuni para hi sundor ase enika sa time te, nohoile toh, aya, etu manu toh bishi talented ase, etu manu toh bishi smart ase, manu khan toh dhun dhun hoi ase, kamai ase, more successful hoi ase, enika bhabna kura time te apuni laga life toh compare kuribo aru niche niche te jabo. Etu life cycle nishina hi ase de. Ami khan bhabibo koile toh etu laga temptation toh bhorta ase. Hoile bi, apuni enika bhabna kura time te, apuni Isor para apuni ki laga purpose karne banaise, etu pahori jabo de. Manu laga success, manu laga beauty, manu laga popularity bhabna kura time te apuni laga jivan harai jabole bi rasta ase de. Etu para apuni laga life te ki pressure, daily pressure ahi ase, etu Isor laga hath te chari dibi de. Apuni etu dunia te kun logote bi competition hobole karne Jisur para bona nohoi. Run your own race. Apuni laga rasta toh, apuni laga running race te, apuni laga jivan te kunu bi apuni karne bhulabole nadibo. Manu khan bi bhulai ase, apuni bi nijor rasta, nijor jivan karne bhulabole janibi de. God para apuni ke ki purpose, ki karne banaise, etu janibi. Manu khan sundor ase koile apuni bi sundor ase toh. Manu khan smart ase koile apuni bi smart ase de. If your friends are gifted and talented, apuni bi talented ase de. Apuni bi masterpiece ase. God para etu dunia te junk bona nai, dustbin bona nai, eku philabole karne bona nai. God para dusra manu ke bhal dise koile toh apuni ke bi bhal dise. You are made in the image of God. Yate Psalms number 55 te David laga, David para likha laga ase etu. Aro David bi tai laga life te anxiety bishi ahise de. Tai laga life te kinika anxiety ahise koile toh, apuni etu sermon toh huna piche te Psalms number 55 toh khuli kena ekbar bhal para serious para puri lobi. Yate David para koi ase, "Oh, ami toh, I am overwhelmed with trouble. Ami laga jivan te trouble bishi ahi kena ase. Ami laga enemies para, dushman para ami ke niche te girai dibole koshish kuri ase. Ami laga mon toh bishi anguish ase. Ami laga mon te tuk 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 ulai ase," koi ase David para na. "I'm afraid. Ami bishi bhoi lagi ase. I'm trembling. Ami kapi ase de," koise. Sabi toh. Kun manu bhoi lagibo, kun manu emotional problem aro anxiety ahi jabo, definitely theng hat bi kapibo, mon bi kapibole ase. Aro etu laga problem para punchi kena David toh age te jabole para nai. Anxiety logote deal kura time te apuni etu janibi, ami takut nathaka para anxiety ahise. Ami Isor ke biswas nokora para anxiety ahise. Ami kiba bhabi kam kora para ami anxiety ahise. Enika nabhabibi de. David bi Isor laga manu thakise de. Hoile bi tai laga life te anxiety ahise. Ami khan kiman holy, kiman righteous, kiman prarthana korile bi time time te anxiety attack koribo. David tu sabi, tai laga jivan tu, tai warrior ekta thakise toh, tai larai kura manu ekta thakise toh. Etu dunia te Israel manu sob mili kena najita laga Goliath bi tai ekla para morai dia laga David, ekdam manly, ekdam motha motha. Ekdam cities alag alag conquer kurina, larai kurina, jiti kena bira toh David thakise toh. Israel manu ke ekdam victories after victories, jita upor te jita dia toh David thakise toh. Hoile bi tai etia toh tai laga emotional worries ahi ase. Tai laga emotional burden ahi ase. Tai bi anxiety attack para tai ke bi dukh pai ase, etu sabi toh. Etu time te David nishina apuni bi bahar te, society te, church te, office te kiman jita hoile bi, kiman victor hoise koile bi, apuni laga mon te enika problem para attack kura time te etu yad ahibi de. The most powerful attacks are not physical but mental. Etu ase de. Ami khan laga life te enika larai kura toh, attacks kura toh sobse dangor wala toh physical khao mangso te nohoi, hoile bi ami khan laga mon, ami khan laga emotion, ami khan laga mental ase de, etu janibi. Look at what David did. David para enika tai laga life te burden aro anxiety para overwhelm kura time te tai ki kurise, etu sabi toh bishi bhal ase. He says in Psalms number 55, verse 16, tai verse 16 te koise, "I call to God and the Lord saves me." Hallelujah. Ami Isor ke matise de koi ase. Ami enika dukh te, ami problem te thaka time te, ami Isor laga naam te matise de. Mane, ami laga problem toh ami Isor logote rakhi dise de. Aro Isor para ami ke answer kurise de, enika yate koi ase. Ketia anxiety para ami khan ke attack kuribo? Ketia ami khan problem dangor ahi jabo? Ami khan friend khan ke matibole suru kore. Didi budi khan ke matibole suru kore. Ama baba khan, lora swali khan logote share kuribole, prayer warriors khan bisaribole ami khan suru kore. Hoi, tai khan bi important ase. Counselors bi important ase. Friends logote problem share kura bi important ase. Hoile bi yate David para lesson ekta learn kuribo. David laga life te ketia anxiety burden dangor ahise, tai etu dunia laga manu ke bisara nai, hoile bi tai Isor ke bisarise. Hallelujah, praise the Lord. Ami khan bi David para etu lesson toh loi kena first ami khan life te dukh aha time te Isor laga hath te ami khan laga problem sob rakhi dibole karne aji lesson lobo. Isor ke matibo apuni dukh thaka time te. Isor toh most powerful ase. Etu dunia te kiman manu ase, sob logote powerful jita Isor, Isor hi ase de. Apuni laga anxiety healing kuri dibole paribole toh khali Isor ase de. Apuni Isor ke matise koile toh Isor para apuni ke takot dibo. Apuni laga problem tu etia etia najabo bi pare. Hoile bi God will give you the strength to sustain until the circumstances are changed. Hallelujah. Until the deliverance come. Apuni laga life te deliverance tu ahibole hi ase, healing tu ahibole hi ase, anxiety tu bhal hobole hi ase. Hoile bi etu naha tak apuni Isor ke matise koile, hallelujah, Isor para apuni ke strength, takot alag dibo de. Apuni laga life te problems aha time te, anxiety aha time te, etu accept nokoribi. Oh, ami laga anxiety tu bishi ami ke attack kuri ase, oh. Oh, my depression is killing me. Ami tu uthai depression te jai jai, oh. Ami laga khang tu, ami laga burden tu bishi dangor ase, oh. Enika koi nathakibi. Ami laga burden, ami laga depression, ami laga anxiety, enika bukhi nathakibi, but do something. Kiba kuribi de. Cast all your worries away in the name of Jesus. Jisur laga nam te etu anxiety, problem, worries, depression, Jisur laga nam te khitabi. Jisur laga khun para etu problems nabukibole karne apuni prarthana kuribi. Don't take ownership of it. Anxiety, problem, burden tu ekdum bhal bostu ekta nishina hak nokoribi. Etu nothoribi. Oh, ami tu enika hi ase. Ami tu etu bimar ase na, etu karne. Ami tu uthai depression te jai jai tu, I am a warrior. Ami tu enika ase, enika na. Etu apuni laga nohoi tu. You know, the moment you say, "Oh, my anxiety, my problem, my depression, my worries, my, my, my," enika hi koise koile tu, apuni etu nijor Satan ke permission di kena, apuni laga life tu enika anxious woman, anxious man hoi jabo. Instead of welcoming, you must cast them away. Etu welcome nokoribi hoile bi, khitabole suru koribi. David went through this anxiety attack. David ke bi bishi bia para attack kurise de. Psalms number 55 tu bhal para serious para puribi tu ekdum ami khan ke attack kura para bi dangor para attack kurise. And we don't know how long it was. 1 saal suffer kurise na, 10 saal suffer kurise na, 1 mahina suffer kurise, etu tu likha nai, hoile bi David ke ekdum anxiety, depression, burden para attack kurise. But when it was over, he said, ketia etu healing paise, hallelujah, David laga anxiety tu healing paise de. Etu bhal hoi na tai, same Bible passage te, Psalms number 55, verse 22 te, "Cast your cares on the Lord, and he will sustain you. He will never let the righteous fall." Enika likhise to. Hallelujah. Apuni laga problem tu sob Isor laga hat te chari dibi. Apuni ke, God para apuni ke modot koribo. God para tai ke biswas kura manu ketia bi khiribole nidibo de, enika koise. Etu laga Bible verse te apuni biswas koribi. Are you holding on your anxiety? Etia apuni anxiety te hak kurina thori kena khang tu bukhi kena ase na ki? Oh, ami laga bacha tu ketia bi manu ke napunchibo bola, kam napabo bola, kotha namana tu change hobo nohobo bola, ami laga health bi ketia bi bhal nohobo bola, ami laga baki tu ketia bi tirabole naparibo bola. Dhar opor te dhar, loan opor te loan. Kuno bi ami ke hisab te bi nai. Nobody loves me. I'm all alone. Ami laga mota para bi, maiki para bi, nijor bacha para bi ami ke hisab te bi nai. Neighbor para bi hisab te bi nai. Didi boni khan bi yat bi nokore, enika mon dukh hoi ase naki? Right now, David para apuni ke etu kotha hi koi ase. David is telling you right now, my dear brother, my dear sister. David is telling you, I understand you, my dear brother, my dear sister. I was shaking. Ami bi apuni nishina dukh opor te dukh thakishe de. Ami bi hili thakishe de. Ami bi kapi thakishe de. Ami bi worried kuri thakishe de. Hoile bi na, ami laga problem, anxiety, worry sob to Isor laga hat te rakhi dishe aru ami relief paishe de. Ami healing paishe de. Ami freedom paishe de. Koina David ke aji apuni ke koi ase. Etu para ami laga friends khan, please release what is holding you back. Ki para apuni ke tani kena bandi kena ase, etu prarthana kurina, fasting kuri kena, kneel down kuri kena, biswas rakhi kena, Isor ke faith dangor rakhi kena etu cast kuribi. Oh, apuni laga bacha toh eku decision bhal lobole napare na ki? Isor laga Bible te bisas kuribi na. Isaiah 49 verse 16 te, oh, etia toh ami laga bacha toh eku hope nathaka nishina ase. Hoile bi God, ami bisas ase. Apuni laga hat te ami laga bacha toh dhuri kena ase. Apuni tai ke bachibo, enika hope develop kuribi toh. Lord, ami laga business toh bishi slow hoi ase, increase bi nai. Puisa upor te puisa dhar kuri ase. Kinika hobo najane. But Lord, I believe in your word. Apuni Philippians chapter 4 verse 19 te koa nishina, "You are supplying all of my needs." Ami ki lagi sob tu apuni ami ke supply kuribo hoina ami bisas ase Isor, enika apuni laga mon tu change kuribi toh. It is said that etu dunia te ekta average manu laga life te anxiety aha tu sob tu happen nokore na. Ami khan kiman worry hoile bi hobi sob tu happen nokore koi ase de. Statistics para koa tu 40% things will never happen. Apuni kiman worry kurile bi 40% tu ketia bi apuni laga jivan te happen nohobo koi ase. 30% things about your past. Apuni laga past life mistakes, past life te ki hoise, etu laga kiman dukh hoise koile bi 30% ketia bi wapas nahibo, bodoli nokoribo. Apuni dusra manu khan apuni ke bishi criticism kuri kena bia kotha koi kena bira tu 12% tu ketia bi hosa nohoi koi ase, misa bi thaki koise. Apuni laga mon dukh para apuni bemar ase aro bishi mon dukh hoi ase. Mon dukh hoa para bhal nohobo, hoile bi 10% aro bia hobo koi ase. For example, etia apuni cancer bemar ase, mon dukh para healing nohobo, hoile bi 10% aro bishi bia hoi jabo koi ase de. Sabi na, etu mon dukh nokorile bhal na. Apuni laga problems tu apuni na ketia bi face nokoribole karne, ketia bi face nokoribole karne, ketia bi apuni laga jivan te nahibole karne dukh hua tu 8%. Ketia bi nohobo hoile bi apuni bhabana kuri kena dukh pa tu 8% ase koise de. Etu sabi na, tu sob tu nohobole karne he dukh ase tu. Etu para ami khan laga anxiety Isor laga hat te rakhibo. Jesus laga hat te rakhibo. Because he lives, I can face tomorrow. Jesus tu ase. Jesus logote cast kurise koile tu, we can face tomorrow. Hallelujah. Praise the Lord. Ami khan laga lingering anxieties thaka, mon te enika bimar, dukh, burden ahi thaka time te, Jisur laga naam te prarthana kuri kena khidabi. Apuni nijor khidabi. Manu ke bi khidabole nadibi. Nijor para hi apuni laga mind, mon para etu khidabi. Apuni etu dunia te problem kiman ase, anxieties bishi ase, sob opor te Isor hi dangor ase de. Hallelujah. Bigger than all your problems. God is bigger than all your problems. God is bigger than all your anxieties. Etu biswas kuribi de. And apuni laga burden tu ketia Isor laga hat te chari dibo. Jisu para apuni laga mon te shanti hali dibo, healing hali dibo, khushi hali dibo. Apuni laga mon te prarthana kuri kena problem tu Jisur laga hat te rakha time te David laga life te healing aro peace aro joy aha nishina apuni laga life te bi ahibo de. Etu para ahibi, sister, brother, bishi dukh nokoribi de. Apuni dukh hua para etia tak ki labh paise? Apuni dukh hua para ki sundur hoi jaise? Apuni dukh hua para ki promotion ahise, ki poisa ahise, bhabna kuribi to. Apuni laga life te dukh ahise naki? Etu blessing in disguise ase de. Maybe God wants you to kneel down and pray. Hallelujah. God para apuni ke prarthana kuri dibole mon ase. Etu para apuni prarthana kuri kena Jisur laga hat te rakhibi de koi kena ami encourage kuri ase. Isor laga suku te sabo aru prarthana kuribo. Hallelujah. In the name of Jesus, I declare the spirit of anxiety to leave this brother right now in the name of Jesus. I rebuke the spirit of depression, the spirit of anxiety to leave the sister right now in the name of Jesus. Hallelujah. And let peace cover their soul. Apuni laga shanti, itu laga sister, itu laga brother laga mon te hali dibi. Tai khan khang kiman dangor bukhi kena ase. Itu thuri kena apuni usor te aha time te, oh Holy Spirit, apuni laga atma tai khan logote, apuni laga anointing rakhi dibi aro tai khan ke freedom di dibi de. Tai khan laga problem solve kuribole tai khan ke will power di dibi de. Takot alag di dibi de, aro freedom di dibi de, koina biswas rakhi kena Jisur laga naam te ami prarthana kuri ase. Amen. Thank you and God bless you.